today's Bible lecture. Let us welcome Pastor Kim as he is ready to give us Bible lecture. Good afternoon, everyone. Nice to meet you again. About past 2 weeks, I was away in Korea. We had a Bible conference there. So we traveled with several pastors in Malawi. And by God's grace, we have came back safely yesterday. I'm happy to stand before you to share the Word of God again. I heard that for the past 2 weeks you have been listening from our Pastor Maganga. You have been listening to the procedure, the process of how gospel works. Let's first look at one scripture from the Bible, Matthew chapter 3. Matthew chapter 3, verse 13. Verse 15. Yes, Matthew chapter 3, verse 13. Matthew chapter 3, verse 15. It reads like this: Jesus came from Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. And John tried to prevent him, saying, I need to be baptized by you, and are you coming to me? But Jesus answered and said to him, Permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Then he allowed him. Koma Yesu anayankha nati, balola tsopano pakuti kuyenera kwa ife kukwanitsa chilungamo chonse, motero pamenepo anamulola iye. When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove, alighting upon him. Ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani miyanda inatsegukira ndipo anapenya mzimu wa Mulungu kutsika ngati nkhunda nudza numutera pa iye. And suddenly a voice came from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Ndipo onani mawu akuchokera kumiyamba akuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa mwa iyeyu ndikondwera. Yes, up to there we have read. Kufikira pamenepo tawerenga. Everyone, what we are saying, what we are reading in this Bible, ndimene tikamawerenga Bible, every word that is recorded in the Bible is a message from God. Ndeno liwu lonse limene linalembedwa mu Bible ndi uthenga wa Mulungu. We humans, we sometimes can speak the truth, but sometimes we also can speak lies. Nde ife anthu nthawi zina timayankhula zoona, nthawi zina timayankhula zabodza. But word of God has not been changed ever since the beginning until now. Kwa mawu a Mulungu sanasinthepo chiyambire ni mpaka na pano. God's ways, God's plans, there was never a change. Ndeno njira za Mulungu, mapulani ake sanasinthepo. Understand? Mumvesesa. Even the salvation in the way how we can become free from sin has never changed over time. Nde chipulumutso mmene tikhoza kumasukira ku machimo sichinasinthe pakupita kwa nthawi. Some people say, how can you be saved? If I pray for forgiveness, isn't that how I can be saved? Nde anthu ena kungapulumutsidwe bwanji kodi nkapemphera chikhululuko kodi sindingapulumutsidwe? Some people say, if I confess that Jesus Christ is my personal Savior, isn't that salvation? Kodi ndikavomereza kuti Yesu Khristu ndi ambuye wanga kodi sichipulumutso ichi? That's why there's so many different kinds of doctrines, theories, how people describe about salvation. Ndeno pali ziphunzitso zambiri zokamba zambiri mmene anthu amafotokozera za chipulumutso. But Bible from the beginning, from Genesis chapter 1 all the way to Revelation chapter 22, always the Bible has been saying one thing in washing away our sins. Ndeno Bible limafotokoza za chinthu chimodzi kuyambira Genesis 1 mpaka na chivumbulutso chapter 22 za chipulumutso. Bible clearly says wage of sin is what? Wage of sin is what? Mphoto wachimo ndi chani? When did the Bible says if you confess? Nde Bible anakambapo kuti ukavomereza. When did the Bible says if you pray for forgiveness? Ndeno anakambapo kuti ukapempherera chikhululukiro. Bible clearly says wage of sin is what?
nde bible fotokoza kuti mphoto ya uchimo ndi chani? It's what? The way to sin is death. Nde mphoto ya uchimo ndi imfa. Now, problem is, everyone, we are people who need salvation. Ndeno vuto ndiloti ndife anthu amene tikufunikira chipulumutso. We have been talking along how we became sinners. Nde tinamba kufotokoza kuti tinakhala bwanji ochimwa. From one man, sin came into this world. Ndeno kudzera mwa munthu mmodzi. And by that one man, death spread to all the people, for all have sinned, Bible says. Nde imfa inafikira anthu onse pakuti onse anachimwa. Is that right? Si choncho. And now over the past few weeks, we've been talking about that no matter how much hard we try, keep the commandments, that cannot wash away our sins. Nde masabata pita takhaluka mbonera kuti ngakhale tingaisese motani izi. And God knows that too, that no matter how hard we try, we cannot be saved. Ndeno mulunguso amadziwa kuti titayesesa motani sitingapulumutsidwe. That's why to teach us, ndichifukwa kuti atiphunzitse, spiritually we are lacking. kuti kuuzimu ndife operewera. We have no power. Tilibe mphamvu. To teach us that, God gave us the 10 commandments. Ndeno mulungu kuti atiphunzitse anatipasa malamulo 10. Here, try to keep the commandments if you are spiritual people or not. Ndeno tayeserani kusunga kuti ndinu anthu auzimu kapena ayi. Were people able to keep the commandments or not? Ndeno anthu anakwanisa kusunga malamulo kapena sanakwanise? Please answer loudly. Can we keep the commandments or not? Ndikhoza kusunga malamulo kapena ayi? Yes, no. Ayi. Secondly, Ndi chachiwiri. does God allow anyone to be justified through keeping commandments? Nde kodi mulungu amalola aliyense kuti alungamitsidwe kudzera mu kusunga lamulo? Does God allow? Mulungu amalola? God does not allow. Mulungu sakulolanso. Then now, everyone, then what is the heart of God? Ndeno apapa mtima wa mulungu ndi utiwo. Let's first of all point this out. Nditeni tiloze ichi. In Acts chapter 4 verse 12, Ndeno kumachitidwe athu mu chapter 4 verse ya the 12. Bible says like this. Ndi Bible limanena mwachonchi. Acts chapter 4 verse 12. Machitidwe athu mu chapter 4 verse ya Everyone, 12. let's read all together. Tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Begin. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Ndipo palibe chipulumutso mwa wina aliyense pakuti palibe dzina lapansi pa thambo lakumwamba lopatsidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Other than one name. Nde palibe dzina. What is that name? What is that name? Dzi- Jesus Christ. Yes. No other name under heaven that is given to us. Ndeno kulibe dzina lina limene apasidwa kwa ife. No any other way, no other name. Palibe dzina lililonse, palibe Only dzina. one name, and only through one, Jesus Christ, we can wash away our sins to receive salvation. Koma kuchokera mu dzina limodzi lokha amene ndi Yesu Khristu limene likhoza kusukidwa machimo athu. Now, I understand there's different religions. Ndeno ndikudziwa kuti pali zipembedzo zosiyana. Yes, Christianity is also religion if you take it wrong way. Ndenonso chikhristuso ndi cholakwika Buddhism ngati. is religion, Muslim is religion, Hinduism is religion, Catholic is a religion. Nde kuli chihindu, kuli chisilamu, kuli Buddhism. ndi Buddhism. Muslims, Asilamu, Hinduism, chihindu. right? All this is religion. Nde zonsezi ndi zipembedzo. Let me tell you the difference between religion and faith. Ndeno tikasiyanisa pakati pa zipembedzo ndi In chikhulupiriro. all the religions, Ndeno zipembedzo zonsezi there is a God kuli mulungu. and there's people who are serving that God. Ndeno kuli anthunso amene akumtumikira mulungu ameneyi. Is that right? Si choncho. In other words, we call the one who saves us the God, we call him the Savior. Ndeno timamutchula amene tikumtumikirayi kuti ndi And the mpulumutsi. one who needs salvation, we call them Savi, who needs uyu- salvation. Uyuyu amene akufunikira chipulumutso timatcha upulumutsidwa. Understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. Now, in religion, Nde kuchipembedzo. who has to work? Amene amayenera kugwira ntchito ndi ndani? Savior works or Savi works? Ndeno mpulumutsi kapena In religion. upulumutsidwawa kuchipembedzo. Huh? People who need salvation work or the Savior who works? Anthu amene afuna chipulumutsowa kapena awa uyo opulumutsa afunikira agwire ntchito ndi ndani? Don't answer, just think. Muganize.
In religion, there is God, right? nde kuchipembedzo kuli mulungu And we need people to serve that God, right? ndeno kuli anthu amene akumpembeza mulungu ameneyi Is that right? si choncho In religion, nde kuchipembedzo who works? amene akugwira ntchito ndi ndani God works to be saved, or the people work to be saved in religion? opulumutsa agwira ntchito kapena anthu agwira ntchito kuti apulumutsidwe Think about all the religion. nde muganize za zipembedzo zonse Who has to work? amagwira ntchito ndi ndani Who? ndani In religion, people are asked to work to become saved. ndeno anthu kuchipembedzo amafunsidwa kugwira ntchito kuti apulumutsidwe Right? si choncho Yeah, think about it. Buddhism, nde mufunse Islam, ku Islam Catholic, Hinduism, chihindu even Christianity. ingakhalenso chikhristu If you're asking people to work to become saved, nde ngati mukuwafunsa anthu kuti agwire ntchito kuti apulumutsidwe we call that religion. nde timachitchula ichi kuti chipembedzo Understand? mumvesesa But everyone, true salvation, true faith, Bible is not asking you to work. komano chikhulupiriro chenicheni baibulo sili kumfunsa munthu kuti agwire ntchito If the church is preaching, asking people who are listening to work, do something to be saved, that is religious group of Christianity. ndeno ngati chipembedzo chikufunsa anthu kuti agwire ntchito nde chichi ndi chipembedzo Everyone, don't treat God as a religion. nde musatenge mulungu ngati wa chipembedzo God wants to explain to you nde mulungu afuna atifotokozere the one most famous verse in the Bible. nde vesi otchuka kwambiri m'baibulo Most famous verse. Do you know what is the most famous book in the Bible? nde madziwa kuti buku lotchuka kwambiri m'baibulo ndi chani Out of the 66 books, what's the most famous book? pa mabuku onse 66 lotchuka ndi chani What's Psalms? Most famous book in the Bible. nde buku lotchuka kwambiri m'baibulo This is not a Bible. The most famous book we can choose out of 66 books, we choose book of John. ndeno pa mabuku onsewa wa 66 tikoza kutchula buku la And in yohane book of John, do you know what's the most famous chapter? nde mumadziwa kuti chaputala chotchuka kwambiri ndi chani Chapter 3. chapter cha 3 Do you know what's the most famous verse in chapter 3? nde mumadziwa kuti vesi yotchuka kwambirinso ndi chani pa chapter penepa Verse 16. vesi ya 16 Then do you know what is written nde in mumadziwa John kuti chapter 3 verse 16? mumadziwa kuti panalembedwa chani pa yohane chapter 3 verse 16 iyi What does it say? Who knows? Raise your hand. imanena kuti chani Can you speak it? Ah, almost. Let's see. John chapter 3 verse 16. ndite tione yohane chapter 3 Let's verse read all 16 together. tonse tiwerenge pamodzi Ready? tikonzeke Begin. tiyambe For God Pakuti so Mulungu loved the anakonda world, dziko lapansi, that He gave His kuti anapatsa only mwana begotten wake Son, that wabweka, whoever kuti believes in akhulupirire Him iye should asatayike, not perish, koma but akhale have nawo everlasting osatha life. Everyone, this is the core message of the Bible. ndeno awawa ndi mawu amene ali pakatikati pa Is baibulo God asking you to do something? kodi mulungu akufunsani kuti muchite china chake Or is God saying, I have offered you my Son? ndeno kapena akufotokoza kuti ndakupasani mwana wanga What is He saying? You have to do something, or I will give you. ndi akufunsani kuti mupange china chake kapena ndikupasani You give me something, or I give you. ndikupasani kapena mundipasa Bible says, for God so loved the world, ndi baibulo kamba kuti pakuti mulungu anakonda dziko He lapansi gave. anapereka He gave. anapereka He what? anatani Gave. anapereka He gave His only begotten Son. ndi anapereka mwana wake obadwa yekha That's number one. ndi chinthu chambiri He gave something to you. ndeno anapereka china chake kwa inuyo He did not ask you sana to give kufunse something to Him. kuti mumpase kena kake God did not ask you to give something to God. ndi mulungu sanafunse kuti mumpase china chake Is that right? si choncho Now listen carefully what people say. How are you saved? I prayed ndi and I anthu was saved. amanena Who is giving? God is giving something to you, or you are trying to give something to God? ndi apapa mulungu ndi amene akupereka kwa inu mupereka kwa mulungu
you're trying to give something to God. nde mukuyesera kupereka china chake kwa mulungu. Is that right? Si choncho? I have kept the commandments. Ndasunga malamulo khumi. Is God giving something to you, or you are trying to give something to God? Ndi mulungu amene akupereka kapena akuyesera kupereka kwa mulungu. Huh? Oh, how can one be saved? Keep doing the will of God, keeping the 10 commandments. People say like that, right? Ndanthu amene akuti kupulumutsidwa nena kuchita chifuniro cha mulungu kusunga malamulo ake. Si choncho? Is that right? Si choncho? In that way, Nde munjira iyi. is God giving something to you, or are you trying to give something to God? Nde munjira iyi inu mukupereka kwa mulungu kapena mulungu akupasani. Huh? Yeah, you are trying to give something to God. Nde tikuyesera kupereka china chake kwa Then mulungu. you are interpreting this Bible as a religious book, just religion. It's a religion. Nde mukutanthauzira Bible ngati la chipembedzo chabe. I'm not asking you to believe in religion. Nde ine sindikufunsani kuti mukhulupirire chipembedzo. Everyone, this is message of God. Nde uwu ndi uthenga wa mulungu. Bible says, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Nde Bible lina kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi anapereka mwana wake wobadwa yekha anapereka. Is that right? Si choncho? Then what's our job? Our job is to know why God gave Jesus Christ to us. Ndeno ntchito yafe ndingodziwa kuti ndi chifukwa chani mulungu anapereka Yesu Khristu Don't kwa go ife. ahead of yourself and say, I am saved. Nde usangopita kutsogolo kuti How are you saved? wapulumutsidwa I believe motani. Jesus Christ as my personal Savior. Ndimakhulupirira Yesu Khristu ngati mbweni mpulumutsi wa moyo wanga. That is just culture. Ichi ndi chikhalidwe chabe. That is just traditional belief of Christianity. Nde ichi ndi chikhalidwe chabe cha Who does chipembedzo. not know that Jesus Christ died on the cross? Everybody knows. Nde ndani samadziwa kuti Yesu Khristu anafa pa mtanda. Even non-Christians know that. Nde ngakhalenso anthu amene But sakhulupirira knowing that does amadziwa. not solve the problem of sin in our hearts. Koma kungodziwa izizi sizingakonze You need utaka faith. chimwe mumtima mwathu ufunikira chikhulupiriro. Faith. Chikhulupiriro. But where do you get faith? Komano chikhulupiriro mwachika pati. Just saying you believe Jesus Christ is not faith. Nde kungokamba kuti makhulupiriro Yesu Khristu si chikhulupiriro. I went to one church. I was invited to a church to preach in one church. Nde ndinapita ku chechi china wakalalikira There ananditana. was time for testimony. Nde kunali nthawi ya umboni. A small child came out, about 5-6-year-old came Nde out. kamwana kazaka 6 kapena 7 He kanabwera. took the mic. Nde anatenga maiki. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Tintamande. I'm saved. Ndinopulumutsidwa. Everybody said, Hallelujah. Amen. Ndalesa kuti haleluya ame. And then he testified. Nde akuchitira umboni. I believe Jesus Christ as my personal Savior. Hallelujah. Nde Amen. ndimakhulupirira Yesu Khristu kwa mbweni mpulumutsi wanga haleluya ame. That was a testimony. Uwu nde unali umboni. And the child went inside. Nde mwana anapita kukakhala. So sitting aside, I wondered, Nde nditakhala pansi ndi madabwa. does he really understand the meaning of believing in Jesus? Koma uya kumvetsetsadi kuti ukhulupirira Yesu Khristu ndi chani makamaka. What do you believe about Jesus? Ukhulupirira chani za Yesuyi? Right? I wanted to ask. Nde ndinapita But kukafunsa. because it's not my church, I was invited to that church. Nde chifukwa ndinangoyitanidwa ndimafuna I did not kufunsa. ask. Sindinafunse. Another little bit older, about 8-year-old child came out and testified. Nde wina wokulirawo pang'ono anabweranso sachitiranso umboni. What do you think he testified? Nde mukuona ngati anachitiranso umboni chani. Exact same words. Ndeno ndendende Hallelujah, mawu omwe aja. hallelujah. Praise the Lord. Amen. I'm saved. I believe Jesus Christ is my personal Savior. Hallelujah. Amen. Nde ndinopulumutsidwa. Ndimakhulupirira Yesu Khristu kwa mbweni And then wanga ame. now Kukhala about pasiso. 12-year-old, 13-year-old came out. Nde wa zaka 12 13 so anabwera. Hallelujah, hallelujah. Haleluya haleluya. I'm saved. I Ndinopulumutsidwa. believe Jesus Christ is my personal Savior. Hallelujah. Amen. Ndimakhulupirira Yesu Khristu kwa mbweni wanga. Haleluya ame. About 5 people testified, every age, going up until the elder. Pa zaka zilizonse anthu amabwera mpaka na Even the 5. last, there was about old man who came out to testify. Ndi anabwera anali mzibambonso wachikulire. Hallelujah. Haleluya. I believe Jesus Christ is my personal Savior. Ndimakhulupirira Yesu I'm Khristu kwa saved. mbweni wanga. Amen. Ndinopulumutsidwa ame. But does not explain what Jesus Christ has done. Koma saufotokoza zimene Yesu Khristu wapanga. What exactly does he know about Jesus? Ndeno akudziwa chani za Yesuyi? The words does not change. Just people just say, I believe Jesus Christ as my personal Savior. Amen. Nde mawu sakusintha kwena ndimakhulupirira Yesu Khristu. Amen. That's not salvation, everyone. Sichipulumutso ichi aliyense. Understand? Mumvesesa. That's not salvation. Sichipulumutso. Bible clearly tells us the procedure, what Jesus Christ has done to wash away our sins. Nde Bible fotokoza ndondomeko zimene Yesu Khristu anapanga kuyeresa machimo athu. Everyone, probably you have heard from the past 2 weeks as I was away. Nde mwamva masabata awiri amene nachoka There are apo. 4 steps in God who pointed out
how sin can be washed away. nde kuli ndondomeko folo zimene mulungu anayika kuti Like tchimo I said, liyeretsedwe. wage of sin is what? monga mmene mafolo zoti mphotho ya uchimo ndi chani? Death. imfa. So what we have to do, ndeno zimene ananena kupanga, for example, let's say this is sin. nde tiyelekeze kuti ndi tchimo ili. I am the one who have sin in my heart. nde ine ndi amene ndi tchimo mtima But if mwanga. I die with my sins, koma ndikafa ndi tchimoli where do I go? ndipita kuti? Hell. Ku gahena. So I need to remove this sin. nde ndimayenera ndichose tchimo limene. How? How can I remove? motani God, I ndikachose? believe in you. You are my Savior. Hallelujah. We praise you. Then can my sins go out from me? ndeno tchimo ndikangonena kuti ndikukhulupirirani basi tchimo likhozochoka. Confessing. Can sin go out from me? kongovomereza kuti tchimo likhozochoka. You did not listen? simunamvetsera. Did you listen? munamvetsera. Did you listen about that? munamvetsera za zimenezi. How can sin go out from us? How? kuti tchimo likhozochoka motani mwa ife? Confessing, can the sin go out from us? kuvomereza tchimo likhozochoka. Or now I have sin in my heart. I will kneel down and pray. God, please wash away my sins. ndeno uli ndi tchimo mtima mwako ndi wako. If I pray, can I remove my sins? kodi ndikapemphera mwachoncho tchimo lichokamo? No. ayi. Then what do you have to do to remove sin? nde umayenera utani kuti tchimo lichoke? That's where Bible teaches us. ndeno apa ndi pamene Bible If you want to remove sin, ngati ufuna uchose tchimoli, you first need to have number one nde procedure. choyambirira You need to umayenera have a sin offering before God. Someone that would bear your sins for you. ndeno unayenera kukhala ndi nsembe ya uchimo, china chake chimene chikhoza kuyimirira tchimolo m'malo mwako. You need what? Funikira chani? You need what? Funikira chani? You cannot just say, sin, go out from me. Go out, get out. Can you remove sin like that? nde sunganene tchimo tachoka mwenda choka mwa ino ngachose tchimo mwachoncho. If you confess, God, please wash away my sins. I believe you're my Savior. Can God remove that sin away from nde you? utapemphera kuti Ambuye muchose tchimo langa, kuti tchimo likhozochoka mwachoncho. Bible says you need to have, number one, most important procedure. You need to have a sin offering that you are prepared for God. ndeno chinthu choyambirira chimene umayenera ukhale nacho ndi nsembe ya uchimo imene wakonzekeretsa kwa Mulungu. Did you listen to that? munamvetsera zimenezi? Did you listen? munamvetsera? Now, according to the Old Testament, nde kulengera ndi chipangano chakale, God has appointed only two for the common people. ndeno anasankha There are only izizi kwa two types of sin offering that can give it to God to remove your sin. ndeno pali nsembe za mitundu iwiri zimene zikhoza kuperekedwa kwa Mulungu kuti zonse tchimo. God has only allowed lamb, female lamb or female goat. nde Mulungu analola mwana wankhosa wamkazi kapena mwana wambuzi wamkazi. Now, did you listen about this? munamvetsera za zimenezi? Did you listen? munamvetsera? Why you're not answering? nde simukuyankha bwanji? You did not listen? simunamvetsere? Did you listen or not listen? munamvetsera simunamvetsera? You listen? Okay. Where does this story come out? nkhani imene kuchokera pati? You say you listen. Where does this story come out? nde nkhani kuchokera pati mati munamvetsera? Huh? Where? Where? Where does it come out? ikuchokera pati nkhaniyo? You did not listen? simunamvetsere? Everyone, homework. ndi aliyense ntchito yochitira ku nyumba, Write down in your notes. mlembe mabuku mwanumu. Leviticus chapter 4, ndi Levitiko chapter 4 verse 27 to verse 35. ndi verse ya 27 mpaka na verse 35. Leviticus chapter 4. Levitiko chapter 4. Oh, we have a mind exam, right? muli maphuza malingaliro sichoncho mayeso. Leviticus chapter 4, verse 27 to verse 35. ndi Levitiko chapter 4 verse ya 27 This will mpaka come na out in the 35. mind exam. izabwera izi pamayeso izi. Understand? mumvesesa? If you see Leviticus chapter 4, verse 27 to verse 25, ndi mukaona Levitiko chapter 4 verse ya 27 mpaka na 35. clearly Bible tells us ndi Bible likubuza mwachindunji how our sins can be washed away. ndi mmene tchimo lathu likhoza kuyeretsedwera. And then, if you see Leviticus chapter 27 to 35, it's the same process, but God has allowed a goat or a lamb that comes out in Leviticus chapter 4, verse 27 35. ndi apa fotokoza za nsembe
imene ni mbuzi kapena nkhosa. So if you go home, Ndiye mukapita ku nyumba, make sure you take time to read it. ndiye mukatenge nthawi Don't read kuwerenga. just once, read it again and again and again and again. Ndiye mukawerenga mubwereza. There are 4 procedures that those verses teach us how our sins can be washed away. Ndipo ndondomeko 4 zimene Bible liphunzitsa mene tchimo likhoza kuyeretsedwera. Now, therefore, according to this procedure, Ndikutenga ndi ndondomeko zimenezi. everyone, you cannot pray to make the sin go out from you. Ndeno sungangopemphera kuti tchimo lichoke mwa You iweyo. cannot confess and say, God, please remove sin away. It cannot go out from you. Ndiye sungangovomereza onena kuti Ambuye ndichotsereni tchimo It mwa is ine. God who has appointed. Ndiye ndi Mulungu amene anayika. If you want your sins to be removed from you, Ndiye ngati ufuna tchimo lako lichotsedwe mwa you iwe. need to have a sin offering. Ndiye unene ukhale ndi nsembe ya uchimo. Repeat after me. Ndiye Sin mubwereze nani? offering. Nsembe ya uchimo. You need sin offering. You need what? Sin offering. Nsembe ya uchimo. Now, why do you need a sin offering? Ndiye ndi chifukwa chani ufunikira nsembe ya uchimo Don't imeneyi. ask me why. God is the one who appointed like that. Ndiye Mulungu ndi amene anayikako. So if you're praying, God, please forgive me, where is the sin offering? Ndeno ukapemphera Ambuye mundikhululukire kodi nsembe ya uchimo iyo ndi itiyo. There is no sin offering in prayer. Palibepo nsembe ya uchimo penepo. Understand? Mvesesa. Do you understand? Mvesesa. If you want to wash away sin, number one, the most important, number one, Ndiye chinthu choyambira ngati ufuna uyeretse tchimo. you need what? Ufunikira chani? You need what? Ufunikira chani? Sin offering. Nsembe ya uchimo. So you need to know what is a sin offering. Ndiye unene uziwe kuti nsembe ya uchimo ndi According to chani. the Old Testament, Ndiye kutengera ndi chipangano chakale. sin offering is lamb. In other words, female lamb, female sheep or female goat without blemish, without any disease, without any wounds, without any spots. That is a physical sin offering according to Old Testament. Ndeno umayenera upereke nsembe imene ndi mwana wa mkazi wa mbuzi kapena wa Now, once again, if you want to remove your sins out from your Ndiye ngati ufuna heart, kuchotsa tchimo mumtima mwako. you need to have what? Unene ukhale ndi chani? Sin offering. Okay? Nsembe ya uchimo. God, I'm a sinner. Please forgive me. Ambuye ndine uchimo. I will not sin again. Sinzachimwanso. Is there sin offering? Ndiye ndi nsembe ya uchimo. Because you pray, is that sin offering? Chifukwa pemphera ndi nsembe ya uchimo imeneyo. No. Ayi. Bible clearly points out you need to have a sin offering. Ndi Bible unena mwachindunji kuti unene ukhale ndi nsembe ya uchimo. Number one and most important, sin offering. Ndi chofunikira Once again, repeat after me. Sin offering. Ndi mubwerezenso nani? You need what? Sin offering. Nsembe ya uchimo. Okay? Now, according to Old Testament, God has only allowed 2 animals. Ndeno Mulungu analola zinyama ziwiri zokha. Female sheep or female goat. Mbuzi yayikazi For the kapena common people, okay? nkhosa yayikazi. Understand? Do Imene ndi anthu amba. you understand? Anthu amba. Without sin offering, can you remove your sins? Ndi opanda nsembe ya uchimo kodi ukhoza kuchotsa tchimoli? No. Ayi. Even today, in our modern time, Ndiye ngakhale pano panso mu nthawi if yathu. you want to remove your sin out of your heart, Ndiye ngati ufuna kuchotsa tchimo mu mtima mwako. we need to have what? Unene ukhale ndi chani? Sin offering. Nsembe ya uchimo. Don't go ahead of yourself saying, no, Pastor, I'll pray for forgiveness. Then wouldn't God forgive me? No. Ndiye usangopita pasukona kuti ndapemphera chikhululuko kuti abusa Mulungu Bible sangandikhululukire. follow the clear procedure, clear guidance from God. Ndiye Mulungu apereka ndondomeko yake mwachindunji. Since we respect the Bible here, Ndiye chifukwa timalemekeza Bible. we're going to follow that procedure. Ndiye nena tisatire ndondomeko imeneyo. Number one, once again, Ndeno chinthu choyambirira. if you want to wash away your sins, Ngati ufuna uyeretse tchimo lako. first thing that you need to have is what? Ndiye chinthu choyambirira chimene unene ukhale nacho ndi chani? Sin offering. Nsembe ya uchimo. Good. Now, let's say I have a sin offering. Ndeno ndi nsembe ya uchimo ija. I'm going to teach you to number 2 today. Ndifuna ndikuphunzitseni namba Now, chachiwiri. I need a volunteer. Who? Among GNC. Ndifuna munthu wozipereka. Big. Come out. Do you know why? He's sleeping. Big. Agona nkulu amene. Come on. Abwere kuno. Big ubwere Come. kuno. He's my sin offering. For example, okay? Ndiye nsembe yanga ya uchimo imeneyi. Quickly run, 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 run. Run. Big, come up here. There's something that he does very well. Ndiye pali china chake chimene amachita bwino kwambiri. He can
he can act like a he can do what is elephant. He's good in elephant, acting like an elephant. ndi wabwino amene amaziyerekeza ngati njovu. But today, he is my sin offering, okay? Nde lero lo iyi ndi nsembe yanga yauchimo. According to the Old Testament, only what? Ndeno kutengera chipangano chakale chinthu chokha. Female lamb or female goat. Lamb is, in other words, baby sheep, okay? Ndeno ndi nsembe izizi zazing'ono-zing'ono Goat zazikazi or kapena sheep? zazimuna. Mbuzi kapena Female. nkhosa zazikazi. Are you male or female? Ndi wamkazi wamuna. Okay, you put hand down. Like sheep, they don't walk with 2 foot, right? Ndeno kneel down, kneel down. nkhosa zimakhala kneel ndi down. miyendo Okay. 4. Okay, now look at me, look at me. Okay, he is a sin offering, okay? Nde iyi ndi nsembe yauchimo. 4 feet. Nde- Now, number 2. Nde number 2. There is a way how I can transfer my sin to the offering. Nde pali njira imene ndikhoza kuchosera tchimo langa likupita mu nsembe yauchimoyo. Turn to Leviticus chapter 4, verse 35. Ndiye tipite ku Leviticus chapter 4 verse 35. You have to see with your eyes. Sorry, verse 27. Ndiye khale verse number 27. If any one of the common people sin unintentionally by doing something against any of the commandments of the Lord, in anything which ought not to be done and is guilty, 28, or if his sins which he has committed comes to his knowledge, then he shall bring as his offering a kid of goat, baby goat, female without blemish, for his sins which he has committed. Akadziwisa kuchimwa kwake anachimwako aziza nacho chopereka chake cha mbuzi yayikazi yopanda chilema chifukwa cha kuchimwa kwake anakuchita. Skip to verse 31. Ndiye tipite ku verse number 21. Sorry, 32. 32. Yes. If he brings a lamb as a sin offering, he shall bring a female without blemish. Ndipo akadza nayo nkhosa ndipo chopereka chake ikhale nsembe yauchimo. Is that right? Aziza nayo yayikazi yopanda chilema. Ndi choncho. Kid of goat or a lamb, baby sheep. Mwana wa nkhosa kapena mwana wa mbuzi. Understand? Mvesesa. Understand? Mvesesa. This is the sin offering. Ndiye ndi nsembe yauchimo. Bible is very clear. Ndiye Bible kamba mwachindunji. How can you wash your sin? I pray for. If you say like that, you are testifying yourself. I don't know salvation. Njenga nungona kuti ndikozo pembera chikhululuko ndekuti ungokamba iwe If you want to truly say that you are a believer of God, you need to know these procedures. ndenga tiwe umakhulupirira kuti mulungu naina uziwe ndondomeko imeneyi. Amen. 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 So now, when you bring an offering, now number 2, ndokabweresa nsembe there is a iyi way how I can transfer this sin to this offering. ndeno pali njira imene ndikhoza kuchosera tchimo langa kupita mu nsembe yauchimoyo. Now that's the question I was asking you earlier. ndifunso limene makufunsani How can I get my sins that is in my heart, ndikhoza kuchosa bwanji the tchimo sins that I've committed, the lies, the false ring, the false witnesses, the lustful heart, the sin that Adam gave me? nde machimo onse amene ndachita kusilira How can I get amenewa. this to transfer to this offering? nde ndikhoza kupitisa bwanji umumu mu nsembe Now, iyi. before we go to that, why do we need to transfer this to this offering? ndeno choyambirira ndichifukwa chani tikuyenera tipitise tchimoli mu chopereka chimenechi. Wage of sin is what? mphotho yauchimo ndi chani? Wage of sin is what? So if I'm holding on to this sin, ndengati nene angokhala ndi tchimo limene lili who has to die? akuyenera afe ndani? Who has to die? Me. Ineyo. But if I die with my sin, komano ndikafa chifukwa cha machimo angawo where do I go? ndipita kutiko? Hell. Gahena. So that's why, because God loved us, ndeno chifukwa kuti mulungu amatikonda He gave us one way, only one way to remove our sins and become free from our sins. ndanatipasa njira imodzi imene tikhoza kukhululukidwa machimo. You need to know what is the sin offering. nditenera tidziwe kuti nsembe yauchimo ndi chani. Understand? mumvesesa. Understand? mumvesesa. Now, I found, let's say, a lamb here. ndeno ndapeza nkhosa Verse iterekeza. 33. verse 20. Now, I'm going to teach you 33. how I will transfer my sins to Him. ndeno ndifuna ndikuze limene tchimo ndikhoza kulichotsera kupita mu Let's read nkhosa. all together. tonse tiwerenge pamodzi. Ready? The first 2 lines. Ready? ndiye mizera iwiri yoyambirira. Begin. tiyambe. Then he Naide shall zandarage pamoja lay wansembe his wa hand shimo. on the head of the sin offering.
What does Bible say to do? ndi baibulo kamba unena kuti apange chani? If I want to transfer my sin to the offering, ndenga ndifuna ndichose tchimo langa kupita mu I should nsembe lay my what? ndisanjikepo chani? I should lay my what? ndisanjike chani? My hands, I have to lay them on who? ndiye ndisanjike manja anga pamutu wa chani? For example, if I lay my hands on his back, ndeno mwina ndiyelekeze kuti ndayika manja anga pansana uwu can the sins be transferred? kuti tchimo likhoza kupita menemu. If I lay my hands on his butt, ndeno ndiye ndiyelekeze kuti ndayika kumbuyo kumene can my sins be transferred? ndiye tchimo kodi likhoza kupita menemu. If I lay my hands on his feet, ndiye nditayika chabwino tiyelekeze kuphaziko. oh please, oh good sheep, please take my sin, please, oh I know it's painful to die, but you need to take my sin, please, okay? ansembe yabwino iwe Can that transfer my sin to the offering? tchimo likhoza kupita mwachoncho musembe iyi. Bible says, lay your hands on where? ndeno baibulo kamba kuti ayike manja awo pachani? Lay your hands on where? manja ayike pachani? Head. pamutu. Do you understand? mumvesesa. If you lay your hands on the sin offering, ndeno ukayika dzanja lako now pamutu according to the Bible, two hands, both hands, ndiye manja onse awiri, then what will happen? ndiye chichitike ndi chani? The sin will transfer to the sin offering. ndiye tchimo lipitano mu nsembe ya uchimoyi. Now sin offering is there. ndiye nsembe ya I uchimoyi pray to yapo. God, please help me to wash away my sins. I will not commit sin again. Would that transfer my sin to the offering? ndiye kupemphera kuti ambuye mundikhululukire zachimwaso, kodi chimene chikhoza kupitisa tchimo mu nsembe iyi? If I say, I will keep the 10 Commandments. ndiye God, ukanena kuti ndikhoza sunga I malamulo, will not kill, I will not steal, I will not bear false Sindipa. witness. I will keep the commandments. sindisilira ndisunga malamulo 10. Does that say that this will transfer my sins to the sin offering? ndiye zikuyamba kuti izi tchimo lipita mu nsembe iyi? No. ayi. Bible says, baibulo kamba when you lay your hands upon the sin offering, ndiye ukasanjika manja pa nsembe ya uchimoyi, understand? Sin will then transfer to the offering. ndiye tchimo lipita So mu what nsembe ya is the meaning uchimoyi. of laying hands? ndeno tanthauzo losanjika manja ndi chani? I am passing my duty, my responsibility, I will hand it over to you. ndeno ndikuchosa udindo wanga ndikuwika mmene mumu. Do you understand? mumvesesa. Do you understand? mumvesesa. I will hand over my sins, my responsibility, I will lay it upon you. ndeno ndikuchosa tchimo langa udindo wanga ndikuwika pa iweyo. It can only happen by laying your hands upon the ndiye zikhoza kuchitika motani? sin offering. kusanjika manja pa mutu ya nsembe ya uchimo. Do you understand? mumvesesa. Do you understand? mumvesesa. Then, sin that I have committed, it is transferred to who? ndiye tchimo limene ndapanga lapita mutimo, Sin offering. nsembe ya uchimo. Now, where is the sin? ndiye tchimo lili kutiko? Is it with me or is it with the sin offering now? ndiye lili ndi ine kapena lili ndi nsembe ya uchimoyi? It's with the sin offering. ndiye lili ndi nsembe ya uchimoyi, Right? si choncho? Verse 33 again. Verse 33 kachikena. And after I have laid my hands on the sin offering, ndiye ndikasanjikapo manja pa nsembe ya number uchimoyi, 3, ndiye chinthu chachitatu, what's the next procedure? ndiye ndondomeko yachitatu ndi chani? Wage of sin is what? mphotho ya uchimo ndi chani? Wage of sin is what? Now, from here, who has to die? Do I have to die for my sins? Or does the sin offering have to die for my sins? apapa amene anenera afe ndani? ineyo kapena nsembe ya uchimoyi inenera ife? Who has to die? awenera afe ndani? The sin offering has to die. ndiye nsembe ya Why? uchimoyi inenera ife chifukwa chani? I have laid my responsibility, I have laid my sins on him by laying of hands. ndiye ndayikapo tchimo komanso udindo kudzera posanjika manja. Do you understand? mumvesesa. Do you understand, everyone? mumvesesa aliyense. Then, Bible says wage of sin is what? ndiye baibulo kamba kuti mphotho ya uchimo ndi chani? Death. imfa. I'm telling you again and again and again, ndiye ndikubwerezerani izizi, this has never changed izisi zinasintheko. from the creation of mankind until today, until forever. It will never change. ndiye kuyambira kulengedwa kwa Bible said, baibulo limanena, God said, ndiye mulungu aonena wage of sin is what? mphotho ya uchimo ndi chani? Death. imfa. The problem is, people don't want to go and learn about these things. koma vuto anthu sapita kufuna People kuphunzira don't want to zimenezi. study or listen about wage of sin of death.
ndi anthu safuna zophunzira za mphoto So yachimoyo although ndi you just roughly know the answer, wage of sin is death, yet you say, it's okay to pray also. It's okay to keep the commandments. It's okay to confess your sins. ndengakhala anthu amadziwa amanena kuti ndikhoza kupemphera chikhululuko ndikhoza kusunga malamulo. That's how the gospel has become perverted, changed. It's now corrupted. Umunso ndimene uthenga wabwino unaonongekera. But here we want to follow the original statement of gospel. We have studied, we have learned, we have humbled ourselves to listen, to read, to discover true salvation. Bible clearly says, if you have to transfer your sins, you have to what? Lay your hands upon the sin offering. Do you understand? Do you understand? Now, since my sin has now transferred to sin offering, step number 3 is what? Step number 3. Wage of sin is death. So you have to what? Kill this offering. Verse 33. And kill it as a sin offering at the place where they kill the burnt offering. Understand? So you have to kill it. Because why? Why do you have to kill it? Wage of sin is what? Death. If I have sinned, who has to die? I have to die. But if I transfer my sin to sin offering, how do I transfer my sins? How do I transfer my sins? Laying the hands upon the head of the sin offering. Then who has to die now? Me or the sin offering? But I don't want to kill this. It's a baby lamb, baby sheep, kid of goat, so small. But it's so cute. How can I kill this? I cannot kill it. No. God, this is not a good way. I don't want to wash basin like this. I want to pray forgiveness. Then you are perverting. You are changing the gospel of God. No matter how cute this lamb or goat may look like, if goat does not die, who will die? You will die. Do you understand? Do you understand? So if you have laid your hands and the sin has transferred to the sin offering, this sin offering has to what? Has to die. Why? Wage of sin is what? Death. Do you understand? Do you understand, everyone? Okay, thank you. Okay, go back. You understand the 3 procedures? 3 steps? Number 1, to wash away sin, you need what? You need what? Sin offering. How then, if you found the sin offering, how can you transfer your sin to the offering then? By what? By praying? By confessing? Sin offerings here. Father God, I confess my sins to the sin offering. I have done this is evil things, so I confess my sins to you. Now, sin offering, take my sin. Bible says confess your sins. Is that how the sin can transfer? Bible clearly says, lay the hands upon the sin offering. Understand? And then now, if the sin is transferred, what's number 3? You kill the sin offering. Do you understand? The Bible has been very clear, and this is the procedure. We call this procedure of how salvation can come to us. Now, sorry, because of time, we read Matthew chapter 3, verse 13 to 15. Everyone, in this story, in the New Testament, if every one of us, what's the population right now? 10 billion people in the world, right? Is that right?
then we need 10 billion goats and lamb. But is it just one sin? ndeno ndikufunikira How many sins do you commit in your lifetime? ndeno umachita machimo angati pa tsiku moyo wako? Huh? Just 10 sins? mwina machimo 10 okha 100 sins? kapena 100? Do you have money to buy 100 goats or lambs? ndeno muli ndi ndalama zoti mugule nkhosa kapena mbuzi 100? It's impossible, right? Zosatheka. That's why Bible says God has prepared one sin offering that can take care of all the sins of the world. ndeno ndifake mulungu anakonzekesa sembe imodzi imene ikuza kusamalira machimo onse a dziko lapansi. Who is that sin offering that God has appointed? ndi sembe imene iyi imene mulungu wayikayi ndi chani? Who? ndi ndani? Now you say, I believe in Jesus Christ. I confess you are my Savior. Can that allow your sins to transfer to Jesus? ndiye ukungonena kuti ndimavomereza Yesu Khristu, kodi izi zikhoza kupitisa tchimo lako mwa Yesuyi? Don't go ahead of yourself. usangopita God never pasogolo. said like that. God never said bring the sin offering and pray in front of it so that your sins transfer. ndi mulungu sananene kuti ukabwesa sembecho upempherere kuti tchimo lipite mu sembe God yachimo. clearly appointed a way how we transfer our sins to sin offering. ndi mulungu anayika ndondomeko imene tchimo likhoza kupitira mu sembe yachimo. If we talk that much, then I think it will take too much time. One thing we should remember, komano chinthu chimodzi chimene tiyenera sin tikumbukire. offering, God has appointed Jesus Christ. ndi sembe yachimo imene mulungu anakonzekeresa ndi Bible Yesu says Khristu. that He is the Lamb of God. ndi Baibulo limakamba kuti ndi mwana wankhosa wa mulungu. Understand? mvesesa Understand? mvesesa. Then everyone, next week we'll talk a little bit more deeper ndi wiki yamawa tizakamba how mozama our sin was transferred to Jesus. kuti tchimo lathu linapita bwanji mwa Yesu Khristu. Okay? And then what did He do to wash away our sins? ndi anatani kuti ayerese machimo athu. Or during your group meetings, if you listen carefully, ndi mukakhala m'magrupu muja you'll be able to mukamvetsera listen bwino how our sins washed away. ndi mukuzomvetsa mmene tchimo lathu For linayeretsedwera. today, up to here, we'll speak. Let's pray. tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. athu amwe ambothokozani foti pasa nthawi iyi. Lord, the Bible has been very clear and very true to us. ndi baibulo lakhala lachindunji komanso loona kwa It's ife. the minds, our understandings that is crooked. ndi malingaliro athu kamvetsedwe kathu kamene Allow us to kanongeka. follow the word, the Bible, in knowing and discovering how our sin can be washed away. ndi thandizeni tikazindikire imene machimo athu anayeretsedwera. We want to follow your appointed way of salvation. ndi tifuna tisatire njira yanu imene munayika ya We should chipulumutso. not follow our understandings. We have to follow your appointed way in washing away our sins. ndi tifuna tisatire njira imene munayika kuti tikayeretsedwe machimo athu. May you guide us, every one of us, to understand. ndi mutitsogolere aliyense wa ife kuti timvesese. Thank you for giving us this time. zomwe foti pasa nthawi We imeneyi. pray this all in the name of Jesus Christ. ndawasezi muzina Yesu Khristu. Amen. amen. Okay, right away, go. Is there any announcement? Right away, go to your groups because today we started too late. That's why we have lost much time to listen to the word. So right away, go to your group.